Sithandwa sami, ngivulendlela. Mina ngithanda wena, anosingo wakho. Sazaqala kuba inkinga la ekhaya, hayi hayi, sazaqala uba inkinga ngoku, hayi hayi hayi, eba umntu funeka atye ngenkani ukutya kwakhe. Yho. Utya wedwa lo edo zamtya umgqibe ntangam. Hayi ntangam zamtya umgqibe ntangam. Uba ngayityi right, hayi ohlutha kwam ndiyabeka masitye kutye ugqibe ngoku ngenxa yakho. Eba umntu funeka atye ngenkani ukutya kwakhe. Yeba umntu funeka etye ngenkani ukutya kwakhe. Izawuba nzima yalapha ekhaya mntana. Uba siseKapa apha iintsimbi zam zingekho. Umntu ndiyeba xa uzandiphatha kanje. Uzopheka rice, uzopheka rice. Uzopheka rice. Izolo uthi uzopheka irice nesoseji. Uyiphekile, wayiphekanga ngolo soseji. Uthe ndimnike imali ye-oromat, mnike ndibuyele nalo oromat, akabuyanga nalo kwayo oromat. Mna ngawo lo mzuzu. Wena uzokhupha i-oromati okanye undinike ngoku sizobuya nayo i-oromati. Inyama lebuze nayo yenkomo, ndifake bafake i-oromat enyameni yenkomo. Hayi, khange naye kwalo oromat, yava ubuye enxilile qha. Funa yena uyabo, hayi funa yena kaloku, ndimnike imali ye-oromati nini ngo-11, ngo-11 ekuseni, ubani ngokuthi ngoku ngothi late senxileni. Ungothi late seyinxilile. Izawuba nzima nyhani yalapha ekhaya mntana, yazi. Yongajimi, yongajimi. Yongajimi. Hayi, sithanda nyhani mntana, hayi. Phake ndizotya. Bendithengela loo nto rice. Ah, ndiphakela yena rice. Ungathi sawuvuka ngelaa xesha avuke ngalo. Ngelo xesha avuke ngalo. Avuka azibekele yena irice. Uyava? Yena mna mandiphekele yena andizoyenza loo nto. Andizoyenza loo nto. Pheka kayi-one. Okasibone loo nto ndiyiphekileyo uzayiyeka uDavid, yho? Uzayiyeka. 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 Ngoku ndiphaka wam umphokoqo, ndingena ekamereni yam, ndiyangqaqa ukutya kwam. Kwakunxilanga uqhumane zezwedwa. Wena. Lo uthi uzawutya kushushu ngoku. Uthi kwam uzawutya ubantu, uyatyeka nangoko shushu nje iyafana. Uyatyeka ngoko shushu kusalayo, uyatyeka. Uzawutyeka uzawubona. Utye na. Utye kokutya kwakho kushushu. Uyatyeka. Khawutsho ke. Wenze njani isidoda? Imali yam le bumka nayo apha ndithi kubhizi ndithengela amabhosi izolo. Imali yam umke nayo apha izolo. Madoda lo. Izolo. Yoro Mathikoni. Yabo, le nditshoyo wena wena uba uqhunywanga. Wena uba uqhunywanga wena. Ah ke nam azongixelela loo nto ke ntangam. Azongixelela loo nto, azongixelela loo nto. Wenza yini uba wena uzotya umphokoqo? Oro Mathi imali izakhutshwa nguwe ke ntangam. Ndithatha imali ye-Oro Mathi. Ndithatha imali ye-Oro Mathi, igqitywe ndim Oro Mathi, hayi ke ngoku, hayi. Ndithenga amafutha mna ngawo lo mzulu. Ah, mana ndiqhunywanga, mana ndiqhunywanga, mana ndiqhunywanga. Kuthiwa kuthiwa uyatshaya. Anditshaye mna, ufuna into etheni? Anditshaye mna, hayi. Anditshaye, anditshaye, yazi. Anditshaye, anditshaye. Uba uqhunywanga. Imali ubundinike ngo-11. Okay, ke ndikhuphe imali. Ndikhuphe imali. Isazelula le ntwana. Isazelula ndifuna utya ngoku ke mna. Le nto iyazi uba wayo umphokoqo uyavuthwa kwa uyathi. Wena utshela ngento yayizolo. Anditshaye. Hayi. Anditshaye mna, anditshaye. Yabona wena. Zatsho wena. Besaya sonke impela. Leyo ndiyatshaya le nto ndiyatshaya le ntwana ngoku. Njenxa ikhulitha idrinki iyodwa. Uba utshaye wena. Ibhotile ngento yayizolo bekunamhlanje namhlanje ngo-11 ngoku ndikunika imali yam. And uthandaza. Kanti iyatshaya le ntwana. Joloza. Hoyana naye. So tell me Utshaya nje. Endakutshayela kuyo uthandaze ukuba ndiyathini ndingakuboni. Ake ndakubona nje ndikunyathela qha. Xelela uxele. Ndimuthenga i-Oro Mathi. Iye yaphelela phi? Ndithe nxa ndifika phaya khe ndiyeke kanti yena ku-my friend. Into yaqoba yo my friend uzandilibalisa kakhulu ngigcwele kakhulu phaa kwa-my friend. Hayi, hayi. Tshona etawuni, itawuni yalapha ekufutshane kayifani neyasezilalini. Kodwa kho sezilalini apho. Umntu uba ungeyi-understand ke wena uyifuna wena ke loo nto. Soka. Soka uyava uyava. Jule ke mna ke. Ke mfethu ndiyatshona etawuni kuyafika etawuni. Kukho amadoda amathathu nje. Jule ke mna. Ufuna uphume izinto thenga i-Oro Mathi. Hayi. Bekwe ibrandi apha. Ngabe kuthiwa ngowusele funeka ukhuphe noba yi-R50. Ungena nge-R50 ibhotile ziyi-6 zana. Andakwazi uyithenga i-Oro Mathi kanti kanjalo. Ndiyothenga i-Oro Mathi. Hayi ndiyothenga i-Oro Mathi. Yaba uphethe amabhosi amabini. Apho la mabhosi ngoku. Akubuyanga nako la mabhosi kwayena uDavid. Ndixelela ke mna uDavid. Awuphambene ke awuphambene ke ndaba. Amabhosi akabe nemntana wapha. Aphi amabhosi? Hayi. Amabhosi ndaphinde ndawafaka phaa edroweni amabhosi. Into yongabikho ayifuni mma loo nto. Ayifuni mma loo nto. Ndifuna unqumba inyama yenkomo namhlanje oku. Kuthi into uyithethayo. Yabo, xa ndigqibele mphokoqo kuqala kho nyama uzayipheka. Kho nyama uzayipheka. Ndicela ndinga le nto le nto le papa seyiphelile ngo-8. Ngo-9 ndipheka inyama yenkomo. Gqitha. Uzopheka inyama yenkomo ngo-9. Ayikho nje uyithethayo. Kanjani amabhosi engekho? Ndifuna ibhosi yeva? Ndifuna ibhosi ngoku David. Hayi David ndifuna ibhosi. Ndifuna ibhosi or else ndiyenyuka ndiya phezulu kumazi ke ndixelele le nto yenzayo apha ezantsi. Uyangixela. Bafuna undixela, hamba ntanga. Andinqabelanga, hamba ufuna undixela, hamba. Okay. Akho ngxaki ndizawunyuka. Lo yakho yoba ngaphela le into upheka upheka namhlanje. Phela kwale uyapheka, uphela kwale uyapheka. Azoyimela ke mna ke loo nto, azoyimela ke mna ke loo nto. Uyapha? Cause utya ufuna utya umbane. Ndizawunyuka. Awuthi mandihambe kanti ndimxelele. Awuthi mandihambe ndimxelele. Amasi seniwathatha uwafake nawe. And wena uzobona kakuhle nda. Uzobona Ikhomba mna le ntwana. Ikhomba mna le ntwana. Eyakunya ke tana kakuhle nyhani. Suka. Suka. banaje. Eyakunya kubanaje ke tana. Uyazi uzawuhamba uphinde ubuye ke ntangam. 5 ngokwexesha. 5 ngokwexesha ngo-7 uzobe ulapha. Ngo-7 uzobe ulapha uzawuhamba uphinde ubuye.